Ministériu Edukasaun realiza semináriu sensibilizasaun kona-ba prevensaun asédiu seksuál iha servisu públiku sira, hodi promove servisu fatin ne'ebé seguru, respeita no livre husi asédiu. Semináriu ne'e realiza iha Suai Room, Timor Plaza, tersa-feira, loron 11 fulan Marsu tinan 2025, liga ho komemorasaun Loron Internasionál Feto, ne'ebé selebra iha loron 8 fulan Marsu kada tinan. No atu evita prátika asédiu seksuál iha eskola, Ministériu Edukasaun hala'o sensibilizasaun ba eskola sira, hodi hasa'e konsiénsia oinsá mak bele eskola iha ambiente ne'ebé mak seguru. Ministériu Edukasaun mós iha kurríkulu ba nivel ensinu sira, hahú introdús matéria sira, nune'e estudante sira iha dezenvolvimentu oinsá sai labarik ne'ebé di'ak ba nasaun. Programa hanesan ne'e, ami halo hela iha kada munisípiu, atu nune'e, atu bele hasa'e ema nia konsiénsia, oinsá mak bele eskola bele sai ambiente ne'ebé mak seguru ba profesores sira hotu, nune'e mós ba estudante sira, nune'e mós ba komunidade edukativa tomak. Servisu ida-ne'e la'o nafatin, i iha mós kurríkulu iha nivel de ensinu hotu, ita hahú introdús matéria sira hanesan ne'e, atu nune'e ita-nia oan sira, feto ka mane, iha sira-nia moris, iha sira-nia dezenvolvimentu, sira koñese oinsá mak sira bele sai ema ne'ebé, labarik ne'ebé mak di'ak, sidadaun adultu aban-bainrua ne'ebé mak di'ak, maibé ita tenke fó fatin ida ne'ebé ba sira ne'ebé mak seguru. Hotu ita bele introdús matéria sira kona-ba igualdade de jéneru, proibisaun ba asédiu seksuál, fraternidade umana, iha matéria hotu-hotu, nia la'ós mai hanesan dixiplina ida hamriik mesak, maibé integradu iha dixiplina hotu-hotu. Por ezemplu, kuandu ita fó ezemplu iha testu ida karik, ita la ko'alia kona-ba labarik feto de'it, maibé ita ko'alia kona-ba papél labarik feto, nune'e mós labarik mane. Ida-ne'e, igualdade de jéneru ne'e, ita introdús iha Ministériu Edukasaun, iha kurríkulu ne'e, iha matéria sira-ne'e integradu hotu kedas. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.